Mongya coming at the belong ni bisingo khobjak Sodorai Chaudhary para Siramkhor ADC village ni Bidayo Kumar Debromani nukhungo miya samjani jorao bolongni mayung gothung thangui bono nok timrok subayei dogarok subayei tai nok bisingni mai kania nok kaphigei subayei ribuimani koktuma kawi phekachini kokti biwo phiaba bolongni mayung gothung no waire waino borok tabuk forest department nokno saka eba tiprasa hamkrai bedegni montri Mebar Kumar Jomatia tongphrubo bolongni mayung gothung no nordi mo haike chung tongui manya chini dabi rok di hinui samani bisingtibo tabuk borijayakho tipra sarangni o manthai soktai phiaba mai ni jora khaibo mai kaphigei mai phonto hambui manya mai rawi manya masaya manaya ngui tongmai mani koktuma bo kawi tongo uram phiaba tabuk khungkai bolongni mayung gothung kamakha hinui tongphano tabuk bo kama sugyakho bolongni mayung gothung phiaba tabuk bo Uttor Moharanipur Mongya coming amsaini lukurok tabuk bo hor kuthuk ungphaikaino bokha koromjak bokha kirijak tamongkhai bolongni mayung gothung no bo kirinai tai tong kosong tongnai lukurok hamya chaya khai tongnai sikok mangkhung no bo kirinani abo hai onglai tongmani koktuma tabuk kawi tongo uram Piaba waire wai borok forest department no borok request khlaikya borok chungno mayung gothung o jaga noroi rohode chung tongragya ongo chini mani khoti khai honi bo saka tai tipraisa hamkrai bedegni montri ex montri yakaba ex MLA Mebar Kumar Jomatia no bo waire wai borok ageo samani phiaba tabuk bo abo norjaya ko ni koktmao Piaba aboni yagulo tabuk te kaisa montri ingui phaika tamongkha tiprasa hamkrai bedegni montri no ongui tongsapka tabuk montri Rampodo Jomatia bobo tabuk tiprasa hamkrai bedegni montri no phiaba bonole sara saka sa sayako tabuk koktmao kwrui phiaba mo hai tiprasa rokni coming amsayo jungjal ongui tongmani jorao tai sabono sawui hamnai hapangno sawui bo hapang noria tai mayung no mani khoti khayo nok subayo hunui kogoi buthar kangkibo case ungo sabo buthar je buthaya phano kaham borok no romboi rok langjago phiaba mayung nok sukurumboi borok kaphegei buthare sui hingakai aboni bagi kuno case krei kuno majra krei phiaba bolongni mayung gothung aba haike sukurum khaioi nok ni borok no butharei klangei mayung no kogoi sika hangkai no aba haike case ongui thango romjago tongko songtongnai lukuro phiaba abo tabuk nahartai hapang phiaba tabuk coming amsani lukurok belai khino hor phaiga hangke sal phaiga hangke no kirijak tamo hangkai bolongni mayung gothung phaida taisa sukurum no ba buthara kalangno abo hairno kirijak naitongni choyakari chini koktibini bisingtwi o bolongni mayung gothung phaimani o party mung bobo haike party mung party ui tongkha doga subaijak nok subaijak maikania subaijak tamo saka khanainadi lukurok phiaba tai aro khoroksa Bidayo Kumar Debroma hangkai bo yathek choliya yathek hamya bo khari bo manya phiaba nok nukhungni borok joto khari thamaikya phiaba bo hongke khari maliya phiaba nok bisingo no chukhrui huijagui tongma bai bo mayung gothung bono nukliya bai bini sak banjikha bini sak katikha theinani phiaba bini chana mairung tongkho phia anu bagino bo tabuk kaham kwrung haino bo tongkho bo kok sai khnarekha Bidayo Kumar Debroma khnainedi bini khuktwi tamo saka bo belai hambai jana go me ai ko mai ko to phai an no lo to so la pe kha ngai a bi khi mai ya khu yang mai ang ja ta boi kha tham ya ang i go ko na tong kha ngai an ma bu sin li be di ta da ja ngai an ma hal ya boi ang tin ban di kha ngai mo di brahmanti di mayung ne di banmanti na angkop Fiukas kayo mana matang na bagay matang na bagay angkop kayo ni nok koita subajaka nok kanya tam khoting ka tam baikya nok bising ni mane ro nok machi iko doga dagare iko ani ko thar ko bakya iko doyang bo nok anti bo ko thar ko bakya mai do bo cha bakya Mia horni koito somoyo mayung phai mane don soita 10 bai dong apro Mia je horo mayung phai mane boror ke boda sak duk manjarok tang sak ka dei ko do kharba kya je ya ko ya kam ko kharba kya ngai chu ang thimi
ang khalmai ba ang paralysis manjak ang ke haima dongka hinggai mayong kutung koita masa paimani masa masa na ekdom kotorma engkai mo para tama para ni mo para hinggai sudai para mongya kami adiborok Haji blok be khobjak khobjak panchayat khai siram khara panchayat ni sinimo anh cái anh bố ông bị đặc mà đẹp mà nang tabuk tam kasana musung forest ni minister rong na bố nàng ta cái mà đúng không ra đây mà nó bố nó khai nhận thôn tụi mình khai nhận thôn ra đây bồi ra next tay ở những nó đó bố mà hay nghe tiếng thấy bố mà nó một thằng nào bao cái ăn có dầu thì này ăn hay khi mấy bố tông này khi mà này tông này họ không muốn gì ông đi khi mà hay nó sợ bao giờ ông có không gai chừng phải bán chỉ này abun an kesar mong hambai